Ke a o dumedisa momamedi wa phatlalatso ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo African FM hoseng ha la boraro bekeng. Re haola letsatsing la bo 27 August. Khathera se tla ka Loetse e lenaneng la mathwaso selemo ke sa 2025. Re kena ka hare ho lenaneo la Rentsha Lephola. Lenaneo lena ke leo fang ditaba tsa moraorao tsa hole le haufi, boemo ba lehodimo mmoho le bohashana ka nako nngwe taba rena le ho itshetsetha e le nngwe hore e be fele. Bafuputsi ba ditaba tsa kajeno ke ba lehakwela ditaba le hlophiseditswe kgaso ke lona lehakwela ditaba la mo Afrika o lebehelwa moyeng ke Mokwena Motona. Lebitso la ka ke Diteboho Hlakane, ha mohlophisi moholo e le Mmesa Mohlwane ya sa fanyeng ke tswele kgolokgolo o ntse a bitsa ditshepe ka bobedi ka boraro e se re ka bosupa tsa tshwana tsa re bana melana a re ke re shebe fela rona e be ka jeno kgetsi ya rona e phuthetswe ditaba tsa mofuta ofe. Methwaela ya ditho tsa lekgotla la setjhaba ile ya felehetsa bohanyetsi gore ke bua ka lehlakore la mmuso le ile la felehetsa bohanyetsi ho etsa thapelo le ho lokollwa ke motsamaisi wa dipuisano ho se mosebetsi o entsweng a ke ditho ka la bobedi la beke ena, mme bao lehakwela ditaba le ileng la ya patsing le bona ba itse benghadi ba bile moketeng wa ho amohela tona kgolo e tswang di kwana Sadaka bodilong ba ditona kgolo tsa Lesotho Maserubo ho ho ketekelwa teng. Go le jalo Metelepele o amogha wa setjhaba sa Basotho Manghadi Machesetsa Mofomobe o re ha dinaha tse kang Botswana di keteka ho fumanela baahi ba tsona metsuntsunyane, Lesotho lona le keteka ntho e siyo babusi baroka bakgethi mahlwana naketsa. Ore tla ke re tlo utlwa Ntate Machesetsa hore na o kopanya Botswana le Lesotho jwang. Moetelepele wa lekgotla la bosebeletsi ba setjhaba UAT Ngaka Mahari Phamotse o eme ka ntlha ya tsamaiso tulong ya lekgotla la setjhaba ya la bobedi la bekena a kopa tshireletso ho motsamaisi wa dipuisano ka mafosisa a ntseng a bua ke matona le mekgahlelo e meng ya setjhaba malebana le hore o hweba ka batho ka mora ho romella Basotho ho ya ithuta Russia. Ngaka Mahari Phamotse o tla ke a itlhalosehe maobane re ne re qoqa le molomo wa hae kajeno ho tla hlo qoqa leleme la hae. Morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho ka kgaho ya letamo la Pudihari o se o hatetse pele haholo ho mokontraka e moholo a renga ka mongwaha wa 2027 ba tla qalella ho bokeletsa metsi ho a lebiswa dikotopong tse fepelang letamo la katse. A re ke re qoqe ka bokgutswanyane fela la Monghadi Mohlotsane ka boka morerong wa metsi a dihlaba tsa Lesotho Pudihari. Tsena le tse ding ke ditaba tso tla imamella tsona lepoleng la kajeno Mosotho e motle re ya horeng ya botshelela le halofo ka mona ka MRTV nna ke ba bona ba sentse ba kena ba re Mokwena re teng maqhubunga FM di talente fapakaneng tsa marangrang le hona mo ba sentse ba kena Mosotho e motle bao ke ba bonang Phapano a Thamana ke a mona Lizlate Mashwaye ke a mona Lucia le Shalaba ke a mona o mametse putsalatso a le ka Johannesburg e mong hape ke Mokgatjhane Mokonyana o ho madume Mosotho e motle le ena ka mona ka MRTV a goreng ke bone e mong hape ke Kgofu Thabiso o re ke mametse khubetsara ke le ka mona ka Khubetswana Sephiwe Masela Ntate Diteboho ke a o dumedisa ke mametse putsalatso ke le mose ho mawatle ke ho kae mose ho mawatle mo ka mohelo moledi khotso Ntate Diteboho ke mametse ke le ka mona ka Mohalesuku Mabaka Phafudie le ena wa kena Tshepo Tikise o re fela Ntate Hlakane Gaki Igia Raditomoso le ena wa kena go khotso Mokwena Alexandra Mohlomi le ena ke mona ka MRTV ditaba motlatsi le ena wa kenella Kgetjhane Bennett o mametse putsalatso a le ka hara mohapi ke mafuteng mona Thabo Kobile le ena wa kena Mosotho e motle o re ke mametse putsalatso ke le ka mona ka haleqele
ke Masero Bodiba Ramainwan he banna mo hlompheise bono moya ke mo bitsa jalo o ra morenaka hey tada mo hlompheise bono moya le tlhaono no matlere le yena he mosotho batla ke o kena o mabetsa le ka bona ka Matsie Morene ke tsona tseo le ba bangata ngata re wele ho tsona morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho ka kgaho ya letamo la Pudihari o se o hatetse pele haholo ho mokontraka e moholo a itsenga ka mongwaha wa 2022 a metso e tsheletseng ho isa 27 ba tla qalella ho bokeletsa metsi wa lebisa kwana dikotopong tse fepelang letamo la Katse a re ke re qoqa le monghadi Palo Mohlotsane re Mohlotsane re a o amohela phitsalatsong ya Maafrika o sendate hela re fumana hore le bokeletse bophutsalatsi ba Lesotho le ba Afrika Borwa mogotlong mono sephiaphio ke sefeng sa taba eo ntate Mohlotsane re ke re qale moo a ke tsebe mahalona ha ntate Mohlotsane o tsamaya o katleha tjena ha ke tsebe rena bothata bo kae moholo wa ka a ko e re utlwe e ka re o tla nepahala ntate
ya utlwahala ntate a re ke re tla tabeng ya kgatelopele ke ya mofuta ofe kgatelopele ga go nya letamo le la podihadi re ke fela sa ka re gore go ke re tsa bala tsa dibeta le nngwe ya ditshebetso tseo re ileng ra qala ka tsona ke le tsa selekela mme re phete ke kgatelopele e kgolo taba e jwang le le selekela e ne ke le tsa gago ya ditsela tseo ka go tloga e le tsela e tswa maphaleng e go ka hanyang maphaleng le podihadi kwa ka tsela tsanang tsela e tloang ke go lukisa botjha go tlatsa kwano podihadi le yona ka tsela e tsanang ke thapo le marangrang a metlakase ka mpo le ke ka ke le ya sele ke kgatelo ke go le ke tsebetsi ya e kenyeletsang tabeng tsa solidaritat ya bobedi jwale yo ke tsebetsana ke tsebetsi e le holo jwale nda tsa ni kenyeletsa yona gago ya lepota la letsa la podihadi tsa gore re tsebe go tla bokeletsa metsi ka tsela e nepagetseng ga go ja ditonoro ka tsela e tshwanang tsa ditlhakane mo le marogo a mararo a mabolohadi ka tsela e tshwanang taba tsa phadiso ya setšhaba se ka mo a wa ke dibuda ba letamo la morero re ntse re sebetsa ditaba tse jalo ga ke bua lona tjena ditaba tsa thusa matsediso a setšhaba se ka mo a wa ke morero le se a ngwe ke morero le seo tshebetso ya morero ke bona ka go dira go ntate yona a tlo go yona le tsa mo he ke kenyeletsa ditaba tsona tseo ga ke bua lona tjena se se re sebetsana le tsona ka katla go go wana ha bua ka matshediso ntate o bua ka diphaleso ba bang melena bona e a shaba tjena o re matshediso a ntse a tsamaya hantle ntate basotho ba ntse ba tshwasa seo ba lokelang go se tshwasa moo go jwalo ntate le ke rata le dilo le sebedisang la gore ba ntse ba fumana seo ba lokelang go fumana ela le tlhabane gore ditaba tsa gona tsa matshediso di sebetsa ka potego di papisitse le melawana le melao e beilweng ke dinaga tsena tse pedi ya Afrika Borwa le Lesotho mme re etsa seo se sepetlele se beilweng mme motho o fumana ka potego go latela kamego eo motho ka bomong a fumaneng mme seo ke le ha e ka ba ya ba bona le bo motho a sa kgotsofalang monate ke seo a se fumanang e bobelenda di tlhakanetse gore basotho ba buleditse gore ba bue ditaba tsena le bohlale ka ba morero bo sebetsang taba tsena tshebediso go ketse mohlala bonolo moo la le tlhakane ke ka bang a kgotsofalla matshediso ao a fumanang ebe re ka fana ka matshediso hape re ntse re bokeletsa tsepa eo e tlo tla e ameha le go ingola le go tlhatlhamisa gore e tlo o hlaha bona tsepa e tlo ameha ke teng dibakeng di teng taba e jalo go sebetsa le monga thepa kapa le beng ba thepa ka thuso ka potolo hape le boetapele ba setšhaba bo teng dibakeng tseo tse jwalo le ba kgethileng ke tsona setšhaba tse jwalo gore ba ba emele gore mo e ka bang ditaba di teng tse sa itseng tse ba morero ga o sebetse hantle le le batho ba jwalo ba thusa go fetisa melaetsa e jwalo go bohlanka morero bana kere ke ke ga e ba dibakeng ba mo tsona le kapa diene le ditsi mme re sebetsa ditaba tsena ka ditumellano le beng ba thepa mme re tsile re ka fetisa matshediso a jwale ebe monga thepa ka nnete wa tsena wa amogela gore ka nnete mo ke a bona kanego ya ka ke yona ena mme go kanego ya ka e le tshwana teng mme ditjeo tsa yona ka tsela e tseng mme re ha re tlo fetetse he ebe re tlo ama thepa ya motho ebe re mo nelehetsa matshediso a hae a mo lokelang go latela kanego ya hae taba tsena di utlwahetse ntateng re mpa re kgaolwa ke nako fela jale le tlo ba mo nako e kae ntate Mhlotsana go ke le tlo go tswa tate tsena tsa tsela bone mo ba tla molela ga le tsala go leba ka tsere kwa thuta ka go tlo go go sebetsa ka ntlha go tsakatsi dilo ka ha e yona go ya sebetsa mo rona tsela tsa Lesotho mme ka mo go mo ba tla tsiwa ba tshele ba ke tsama tsa go fapana a tsa go randa Lesotho gore ba yo fitisa thuto di kutlwisene yo kana le yona eo ka se yona go ba mamedi ba bona ba ditaba le ba ditaba tse ba di tsang le ka di ya tsabe yona tshebetso ya rona e kgolo ka re Mhlotsane re le bila holo ka nako ya hao moholo wa ka le ka moso ho nne ho be jwalo ke le mo o tlile metsotso ya hae e le shume monghadi Palo Mhlotsane mme pitsa la tswa mono he e emetswe ke monghadi Hlau Rampaleng o thewa le tsona a le mo mogotlong mo Sethemotle
metsotso e leshome pele ho hora ya botshelela o ntse mametse putselatso e mo Africa FM ke la boraro la parlamente ya setjhaba a kore ke tswele mona fela ke a gutla mamela putselatso ya hao mo Africa FM ka marangrang ho www.moafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng. Yo me jactaba toda familia de House a los cada que cajo de boa, por tanto no sé de por tapar tanto si pau bona ba dimba usa la hayela de mote yo abajo con los hijos de Macala hay chemere Macala ma de escala o aquí de una de quería loco por esa joven le cala la suponesa que le cala de chimiti le cala la hora que le cala le chimiti y luego que la hayela hoca de tajala joven y una leme focolo y tiene cali lili sera le Macala ane le donan kamusili y tu cajobe lili la regis o phela jwa mo Africa FM ke sala ma ai ka thata ha re ke re yo ke ba mamedi le batsamaisi ba mananeo ba lebeletse bua Sesotho se nepaetseng le ho ya la hloko dipehelo tsa bo Kreste e leng thatano tlhomphano le mamellano ka dinako tsohle metsotso e leshome ya phetwa e se le erobong pele ho hora ya botshelela methwaela ya ditho tsa lehlakore la puso ka lekgotleng la setjhaba ile a feletsa bohanyetsi ho etsa thapelo le ho lokollwa ke motsamaisi wa dipuisano o se mosebetsi o entsweng ke ditho pampiri ena e supang tsa tshebetso e ne e re thapelo ka la bobedi la bekena mme ba o le hakwela ditaba le ile mpatsing le bona ba itse benghadi ba mokekeng wa ho amohela tonakgolo e tswang Sadaka bodulong ba ditonakgolo tsa Lesotho Maselo ho le jwalo moetelle pele o amogha wa setjhaba tsa Basotho Monghadi Matshisetsa Mofomobe o re ha dinaha tse kang Botswana di keteka ho fumanela baahi ba tsona metsuntsunyana Lesotho lona le keteka ntho e siyo babusi ba roka bakgethi mahlwana nnaketsana a re ke re qoqe le yena Monghadi Matshisetsa Mofomobe ho ya ho renyane ya botshelela Regis re a amohela putselatso ya mo Africa Nat a re ke re qale mona ke boemong bofeng mmuso o ka ketekang ditaba tsa Sadak fela ho ntse ho hlaella hore ba isitse sefolotsana ka pele ho yona se lokelang hore se lokiswe oh o ka reng ka moketlo ntate o tswetseng pele ba ba di bodulong ba ditonakgolo kore ho etsa wanda le chis a ba eletsa ho se tswele pele ka mokete oh date Salah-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 Salah
tswelang pele fela motho a tla sekotleng ke tla thibele he ba ke le gore ntate re dipaki jwale ke ra tseba gore boeletsi ba molao bo ne bo itse go ska ba jwalo ba batla boeletsi ba bobedi bo nang le dipolotiki gobane moeletsi wa molao ke ba re tswelang pele fela ke tla le sireletsa ntse a tsoa go sosae empa he ntate lebaka leo re le fumaneng ke gore bana ba rona re batla fela go fitlha ke re tshwere taba gona e foresight kapa ya fosala re batla go fitlha re tshwere taba mme wa tsebela fitlha batatse wa tshwere taba yo wena mona o ile ngwa go tsa letona la molao mme a paka go wena gore ba tlhokometse gore ke sekolotsang e le go ntate batho ba ne ba ile moketeng ono o ketekelwa theso o ketekelwa leshano mme ka nnete gona ga re batho go ba karolo ya go keteka na ba ile ba le mema ntate tabeng e ya gore ga le batlo ketekela le la fumana memo jalo ka ba etelle pele ntate ba tshisetsa ba tsema ka tsona ba ne ba re ya go tsa le gare gona le ba fumaneng meno gona le ba sa e fumana he bana mme re ile ga bona gona di senyetsa pela mme ba ikeletsa ga ka ditsebetseng ga ya le dinthong tsa boswatsi tsa papadi mme jalo ga o wa bua pejana ga o etsa pila e jela mmona go na tse ngata ntate diketekela dikete phelang tabeng tsena tsa tlhophobotjha naga ya kenya ile ya tsena tlhophobotjheng gantle e senang matsolosedi mapata mafene jalo ka ena ya gona mme ke mawa mona ga o ne o thatalatsa go letsatsi ke ne la motlhano go neng go amogela go tsenya molao ono wa motheo mošwa tsweletsong kenya le a tshwauwa ke setšhaba kao fela mme bapolotiki botlhe ba kenya letsogo nageng ya botswana go ketekwa boketedi ba dibilione tse lesome le metso la ditolaga mona re keteka monna wa mosotho a apereng fo ba patie ke masole a gae a ikitse sebolotsana botswana ga re keteke tlhagiso ya mesebetsi ya itlhekisitseng setšhaba ga eyo ga re keteke tlhagiso ya difeme ga diyo ke matlhagisetong fela jalo a datantse pele ga re na go ba karolo bone go metshwaela ya ba babedi ba bagago ba tsefatse ga bogantsi ba ne ba ile mohlomong ka mabaka a bona e ka nna ba tentago go mekga ya bona ya go se utlwane gona ka nnete ka ntse ba emeletse ganyetsi ga re ka ba iponatsaneng mantsaneng ano a maobang ore go na le baetelele pele ba bang ba diphathi tsa bahanyetsi ba ileng ba ya moketeng wa maobane ale ke bone le parlamente le leng ka nnete o le parlamente le sang ka kota teng ka tlhatlhobo lena le la ka pusong ka bathong ba go sebetsang le bona ga ke a bona maikatlelo a boganyetsi ga ke a bona wa fobokata ga ke a bona wa phatamagao ke be ke le siyo ntate rakuane na le siyo doctor phamose na le siyo ntate masafela ke a mmona ntate setlhabaka ke a mmona ntate ga ne ntse re feletse empa he wa tseba gore kutlwisiso ya gona re le setšhaba ntate dinthong tsa boiteko ba setšhaba ke a fapana jale tabeng ya go mengwa ntate ga gore go seuwe mpa ka legare o bolela gore o na le ba bang ba ileng ba mengwa ba bang ga ba mengwa kapa e tlhalosega jwang taba eo ke riatso ntate jalo ka ke e bontsha gore nna ke ile ka tlhola meno Dr. Phamose ga re tsere le bua ditaba tsena re tsere botsana ka mono a ka ba e tlhola okay ga ke botsa ntate Mapesela ga e tlhola
ha ke botsa letara buang le ena mana wena o ithutse ha ke botsa maetapele a go ganyetsi ha e thola he bana jwale wa e bona gore ne e fempa ka legare gore eya ntate mohlomong ba bangwe batho ba dumele ha ba ile ba bangwe ba sayang ba bonagale ke batho ba sa tsebe ditaba tsa setšhaba re ra go supa ona moelo empa itse ha re dula fatshe ba re shebisana ditaba re etse dintho fela eya ntate itse ha re shebisana ditaba ra fumana gore ke banna mona ke sa le ka gore a gola mme ra dumellana gore a se mantshwane a gore re tsaya go ona re lo pheya bogale ba mobu mo gereke ka dade cheese taba tsena di utlwahetse moholo wa ka taba di ngata o buile mona ka ditaba tsa ditendera le ho etsa bobodu ditabeng tseno kaofela empa re tla di sheba ka letsatsi le leng re labile haholo ntate ka ditaba tseo tsa hao jwale ha ke tsebe ka motsotso fela hore na Basotho ba lebelleng he tabeng yane ya molao o ho thweng ke sefolotsana mo agente ile nya eletsa hore mmuso tsona pele ke tla o emela khotla ha ona le motho a ka o qosa re lebelleng ho ya pele hona jwale ka metsotswana fela a se re ke ne kana le mai go ya ke tsa re ra fumana gore yo da le la a ne sa go khatso o bona hala o so ba tsa o ni yona o se le tsang khatise la mola wa mtheo ola tsa phatala so o tla le bala ke ne ga tsa sa ho ile di ya tsena tsa ga sa de mona ba re se le tsa mola wa mtheo wana ma o tla o se le ke le go tlo se le tsa la bona ka so wa no mola wa mtheo sa se le se tshaba se le ke ne la ni ga le ka ga re thole section tsa go ka ga tsoga go la idea ya kala ya molla go mo ya se ke ni ba ni le ka tsa ya ke na ga mabaka o se ya go le o bone no la o se la se go ba sana ka matse ya magawe le a fela o sa fela go sa se o sa di lo le ya na ga go le ka se di di ko se di ma ya ma da ka se fela di ta ba ina a go le ba ba go kulwa fela di go go tsona ha go kulwa fela di ta go se na di sheba ke sa ka molao mo mo go balang ke ho a ke bone ho re go pelo go la se le se di wa ka e dare di lo di la di ena ka o fela le go tleng mono ke mai kwa a ke re di bea matla go tsona mo re la bile a holo nda cheese go mo so temotle re re qota ka bokhutswanyane le bonghadi matshisetsa mofomobe mme ke a bona ba bang o re ba bang ba fumane memo ka bona ka bahanyetsing ba bang ha ba e fumana yena o e fumane bo boetelle pele ba bahanyetsi ha ba e fumana le papa bo hashana motjotjisi e moholo o batla ho arola diqoso tsa dipholo boranko dikaya ba tsere seboka sa selemo le selemo tabatseka taelo ya maseterata e kwetse meago ya LCCI a re fumana di feletse ho renya botshelela hallo ke mejalo ya ngaka mo senje le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwagwa a go mpolella ona ho etsala eng mo Please morena Nerilo a rule tšhelete ya mokgatlo motho ena o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba tseka EcoCash e na le mokgwa o sireletsehileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng o ka kgona ho bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasa Connect Financial Services simplified payments every day everywhere Ibapisa le mo Africa FM o di se go ya hao
Momamedi mamela putselatso ya hao mo Africa FM ka marangrang ho www.moafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng. Tarengetsa ka diotla ke salemaya sa bosotho le bokreste bohle ba buang mo sona ba mamedi le batsamaisi ba mananeo ba lebeletse ho bua sesotho se nepahetseng le ho ela hloko dipehelo tsa bokreste e leng thatano tlhomphano le mamellano ka dinako tsohle. a re ke re fetela diofising tse kgolo tsa bolepe Lesotho mona a re ke re hokane le ntate Pusetso Nketsa Nketsa re a amohela a ko re fe tsona tse ka lebellwang ka jeno. ngwana mmetle ha ko le bua ke dumedise ba mamedi a ke bontsha tsela tso fana ka bo mobile go di ka lebellwang ka jeno mme ke kala ka maemo a renang mo sentse la ke bontsha tsela go tswa le godimo le hlakile bogolo ba dibaka go phodile go isa go e ba mahareng ka moya o fokang go bobebe le mahareng go hlaha le boya bophirima mme ha re shaba motshare re ka lebella o maru a melatiti go be mahareng go isa go futhumala ka moya o fokang go bobebe go isa go ba mahareng go hlaha le boya bophirima mme ha re shaba boemo wa motjheso re ka lebella go lela ditlhitse mashome a mabedi a motjheso maseo re lebella dintlha tse mashome a mabedi a motjheso tse kang moshosho 1 Mafting, Mohalasuku, Butavo Teleribe, Mohawa Liberia, Lela Classy, Mashoma William to the Clan Puti, Katasnigger and the Leg Classy, Mashoma Amadiam to me, Mohotun Classy, Mashoma William to Mirao, Kamatega Mashoma Amadi Amotomo, Smonkun Classy, Mashoma Amadi, Hao to the Galavella, in Classy, Shumelin to 3D, the Hakalofela Shangan and the Soto Yellow, let us see highly monarch. Ka bokhutsanyane fela ka ho hlaka ho holo re ya le bohantate Nketsa a re kopane ho sa molepe wa tsa lehodimo ho thewa diofising tse kgolo tsa bolepe Lesotho mona ke ntate Pusetso Nketsa o re file tsona tse ka lebellwang ka tjena jwale ke kena ka hara setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlomphehi o hlophise moholo a re ke rutle rona ebe ka jeno o tshwere dife maobane o ile a phunya ditaba tsa Bebele e balwang ka jeno le Bebele ya ka mona ka Ethiopia ko ra ba pisene e o e tshwereng le ane ya Ethiopia ma o fa monyadi sebaka a ka tlo re jotsa gona ha ola kopana ka ile motho wa hae bomme le bonta le dumelang le ka dula fatshe ke hopola ke mona ka ga toropo ya Masehu ka bua yo so teng Lesotho ha ne ke kopana le mme mona ke ne ke tshonne ke na le tšhelete ka le ka 10 maluti mme ka ipotsa ka re 10 maluti e banna e be nka mo rekela ice guava nka mo rekela masimpha ka hopola gore ka 10 maluti ena nka fumana metsotso 32 kaofela mme ke ile ka etsa jwalo 10 maluti ya ka mpha metsotso 32 jwale mantsibua ka dula fatshe ka diletsa reka M10 ka tima lote o fumana metsotso e 32 ho reka letsetsa *111# Vodacom Lesotho's best network. Na o hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso ho tla ka mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane motinyane nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 maloti eo o tla eletsa dikgwedi tse 3 ho isa ho tse 84 o ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 4 Express Credit, money when you need it. metsotso e robedi ka morahora ya botshelela re kena ka hara setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophise moholo re ke rutle rona ebe ka jeno o re tshwaretse ditaba tsa mofuta ofe ha fela ha qeta ho feta ka moo re tla utlwa Austlale Mokole gore na o tla be a se utlwile jwang jwale re tsebo re phethele re ke utlwe metsotsong ena e robong ka morahora ya botshelela ndade
re boela ro amoela hape hoseng ka jeno ntate a re ke re utlwe ntate hore na ebe ka jeno o di bona jwang ya ntate ya ntate ke a utlwa ntate ke le boa botlhe ba ileng ba utlwa kopo ya ka maobane ya gore baruti le barutedi ba thusane le nna dipitsong le dipitsong babedi ya Ethiopia ke re seng re fumane gore ke yona fela e nang le dingodi le ditshwantsho tsa kgalekgale e ileng ya re tswa ke dingodi tsa dibebele tse sebediswang hona jwale e mongwe wa ba utlwileng kopo ya ka o bile a ntshiela ka marangrang go buka ya e ntle e leng e nngwe ya dibuka tse nkwang e le ka bohlokwa ha dibebele hara ditaba tsona di ngotse ka botlotlo taba e hlahang kgaolo ya botshelela ya kgwebo eno ke iputela ditema medoi a bileng boeteledipele ba a ileng a rabela kgatlhanong le botshelela ao ditaba tsa ona di hlahang kgaolong eo ya botshelela ya kgwebo mabitso ya a mang a ona ke Semyaza, Aragele, Arakiele, Okadiele, Chakakiele, Barakiele, Mariele, Seremue le Katariele. Borabeleng ba ona e ntse e re mayele ana a ile a ruta batho dithuto tse baneng ba sa rutela go e ka akaretswang ka gore ke tsa saense le thekenoloji menyako meteko le boithabiso dithuto ba tsa legodimo le tsa metšhini fashion-e le dikonkote hara tse ngata go kenyeletsa bokwetla le go etsa statistics ka morago go ikatela godima baradi ba ba ka tia eno ke e re manyeleng ana a ile a tsala dipontšhane tsa bana ba tsebetsebe a modimo a tla sedisa lefatshe ka morwalo wa metsi le jalo e ke e re moya wa bana ba manyeleng ano a marabele o ile wa fetoga matemona ka mora morwalo wa metsi o tla kena jwale a mang a matemona ano ke dione e leng sehlopha sa matemona a baradi ditesia dusa empa a ke manyeleng ohle a ileng a wela sekeng ka boi a ofe go na le a ileng a sala ka modimong mabitso a ona ke Mikaele, Gabriele, Rafaele, Oriele, Rakuele, Sarakaele le Reniele le hoja a ne a fetwa ke a marabele ka palo a e leng ka modimong a ileng a ipabola boteng ke kgatlhanong le marabele ka manyeleng ana a fetileng fela e ne ke e re modimo o ne a beele matla a go phala merero le mesebetsi ya manyeleng ano a ne a bitswa Badilakgowa ebile a ntse a tswela pele go phetha a bile a ntse a tswela pele go phetha dijalo tsa modimo kgatlhanong le marabele ano sebetsang buka ena ya Enoke ka hara bibele ya Ethiopia e thusa ditho tsa kereke ya setšhaba tsa modimo Apostolic Church in Zion le balatedi ba putsalatso ya moAfrika Borwa dikgang tse reng bibele le ditaba tsa yona ke pokeletso ya dipale tsa makgowa e sebediswang ke ona go phetella maAfrika dithuto ba bibele ena go fitlhela jwale bohle bo re thusitse go lemoga gore maAfrika e leng maEthiopia le Mapushe go ya ka dibuka tsohle tsa bibele ke bona batho ba pele tlhaseng Adama le Eva
o sa kena go nowe ke ma-Afrika a tswileng matsogo ga se makgowa jalo ka ga ditshwantsho tsa dikereke tsa majoko disupa padi e nngwe ke ene go feta bontsha matisa e re nakong ya bontela legodimo jogana ka matsatsi a mararo o ne a fumane mohlweke le makwanyane ka legodimong monna ya neng a ile a hlokagala a sa tsebe go bala le go ngola a tseba gore kombaletse a se a tseba go bala bebele ya sesotho ya sekgowa le ya seburu le ya dipuo tse dingwe a bile a tseba go bua dipuo tse jalo ka bebeleng kereke ya PEMF e seng e bitswa lecture ka dingwe e ne e qetelle e ne e ntse modudi wa yona wa bohlokwa ka baka leo rona re dumela gore e tlile ke ditaba tsa bibeleng ya Ethiopia e reng ke didiriswa ya rona ma-Afrika di nepagetse mme ba se tswa le go tshela mafapheng otlhe le natso lone le tsela ya go tsela ya tsela ya morena long life long live Mokwena long live mohlophisi moholo long live shalom aleikum welcome masita aleikum shalom dade o tsene lo se tlo ha o be jwalo dade already so tsena go tsaya go tsaya go a tsere dela e dilena ya go tsana ka tsela go a go bona di tsela le wa mo ke tsone ka tsela ha o ya ha ile ka tsela ya tsela le ka tsela ya dade motho e mongwe a tloka ha le ntate a sa tsebo bala sa tsebo go ngwala sa tsena sekolo ya dade a tseka magatsi matsatsi a marago a tsela ka go ja ka ba tsebo ya sekgowa a bala e dira ba e tselo a ba yi wa ditse ka ja go a ba mo butse mo go wa tswa sekolo a tseta ka ba ka di mo ya dade aga mo bebele makwanyane ba lodimo ga ba badimo ba a data ke so utlwe date nna o tate mo ba lodimo ya date mo go la tso ka tse di ka mo tswa jalo date le bile haholo date le bile haholo hlophise boholo setsiketsing sa ke di bona tjena ka ye a ke kutlwe Australian hore na o se utlwe jwang ka metsotso e mbedi fela ra tseba hore re fetele nna tse ding hewan moprofeta Walter Matita Phakwa o utlwe ha re ntse re bala ditaba tsa hae phutsalatso mona ka bontate moruti Thabo Nthako o rula a fihla lehodimong kwa mme a bona ba o re kareng ke madi a rona moo Basotho ona lehodimong Australian Ntate Thabang o se utlwile bjang sa ka tjena a seng ba tsela pele o se tswela pele ka kwa letsa maobane sa tla pele o se a tlatseletsa ntse le ka ona ka bibileng ka mona go bua ka ba profeta le manyoloi hei bjalo wa utlwa hore le rula re ja ka ga ba le a ya lehodimong kwa ya ntate ene hle ka bana ha o tsonge bukana tsela tsomong le nna ha di ka lentse ke utlwile hona tsela tsong ha ke ntse ke fihle ya o sa ile nna ya lehodimong a ba gutla a gutla ntate a sa bua tata lehodimo ba hela a bile a go bone moshweshwe moo le makwanyane hantle jwa ntate ke tate mona hai re tla utlwa ka mora hore setsiketse se bua ka tumelo go kena batho ba bangata le ha kwela ditaba kwana re tla ke re utlwa hore na ebe ba se khatholla jwang bona mananeo a mang a rona a ditaba ntate
ha stiketse se se beile taba e se le go fela go utlwa gona re qhaqholla jwang baruti ba kene mono ba hlalose le bona e le bao e seng baruti tjhe ba na le tsebo ntate kapa ke baruti fela ba na le tsebo bana le batho ba na le tsebo habedi mme ntate ai a gore fe rona o fumaneha ho kae he ka mora ya ka ke tshelela nne bo hao le thoba ba hlano go bedi tshelela nne bo hao le thoba ba hlano go bedi ke ntse ke tshwere le mo Africa Mobile ba nne ba ntse mohale sukweno ka o fela le mathoko a yona ntate go ba a re ya leboha ausi ya le ba ke Australei yena o se utlwa jwalo hlomphe mohlophise moholo ena o wa di bona o di bona jwang ke di bona tjena Australia wena o di utlwa jwang o se utlwa jwang stikete jwale o tla hlahella moo a bolela hore na o se utlwa jwang a ko reng ke tswele moo pele re kgutlela malapeng ke batla ho le hopotsa hore dijo di ka kgona empa tsa baka mafu ha sa hlokomele mona ke lefa dintlha tse hlano tse lokelang ho latelwa malapeng ntlha ya pele hlwekisa tsohle hlapa matsoho ka nako tsohle le disebediswa tsohle pele ho qala ho pheha ntlha ya bobedi arola dijo tse tala le tse phehilweng nama e tala ha ya lokela ho ama dijo tse phehilweng kapa meroho mela ha di o phela jwang pheha dijo hore di butswe ka metsotso e leshome fela a ke o hlalose taba yane ya ha o e behe hantle o ko itlhalose ntlha ya bone boloka ke kopa o tshwara jwalo fela dijo tse setseng di boloka ka sehatsetsing ka mehla ha re phethela ntlha ya bohlano sebedisa metsi a hlwekileng bakeng sa ho pheha ho hlatswa meroho le tse ding metsi a ditshila a ka senya dijo tse monate arolelanang dintlha tsena ha le fihla hae he hobane dijo tse sireletsehileng di boloka malapa a phetse hantle pale ena o e tlisetswa ke morero wa phepelo ya metsi mabalane mokgahlelo wa boraro bakeng sa setjhaba se phetseng hantle le se sireletsehileng dikgomo metsotso e 21 o mong ka mora hora ya botshelela a re ke re phethele mona le Dr. Mahari Phamotse e le moetelli pele wa lekgotla la bosebeletsi ba setjhaba UAT maobane o ile a kopa hore motsamaisi wa dipuisano ka lekgotleng la setjhaba Tshepantshita Mosena a mpe mo sireletse malebana le ditaba tse ntseng di bua ke matona le mekgahlelo ya setjhaba hore e se be jwale ngaka e hweba ka batho ho ntso thwe ba lo ithuta Russia kwana mme Mahadi re a o amohela phutselatsong ya Afrika mme hei re a thaba o ba le wena mme a re ke re utlwa ditaba tsena tse ntseng di bua mme Mahadi moo o bileng hore a tjhompe o sireletswe kgahlanong le bona ke bomang batho ba buang ba bua ka eng batho ba kapa ba le ho ta ho etsa eng mme wena o tlo etsa jwang mme Mahadi batho bana ba utlwang ka bona maobane ka paramenteng ke se ke kena tabeng ke lekala haholo la ditaba tsa matjhabeng mme yona ke le toba ka potolo hobane ke ka bona moo ba ngotseng lekgetheng la bona la semmuso mme ba ngola ba bontsha ba tsebile nna hobane ba ne ba bile ba bontsha hore ho na le lekgotla la dipolotiki le ntseng le phatlalatsa hore le isa batho sekolong ka teng mme le nna ke na le matsatsi a mabedi ke se phatlalatseng mane ke tsitsa ha e fumane ntate Pelantile Sentsi moo Mokwakaneng ha ke tsena ntse e tsitsa ka kwa matlo a tsile mme ntate a bile
mono kwatsaneng moo beseng ya rona ke ne ke ile ka phatlalatsa gore lekgotla la heso le na le monyetla sebakeng sa basotho go a ithuta rasia kwana mme ba tla tsamaya ba le 30 taba eo se e phethetse gore e jwalo mme se le go lokisitsa fela gore ba tsamaye mme ke entse setswalle le mekgatlo e ikemetseng moo jwale ya ba ntse taba ena le tswa ka bogale ka mora matsatsi a mabedi a mararo ke felantle mme la 28 ha nna ke bua taba eo bona ba dirang ka matsatsi a mabedi fela ba le ba tswa toneng ba bua taba eno mme ka tsela yona eno e ke bolelelang yona ga o ka lekgetlheng la bona o tla fumana tsela tseo mme ga e ka ba felela moo ka ka le ka go araba gona lekgetlheng moo go boela diteng go bua ditaba tse di sa tsebeng go jalampa la botsa empa kanana e fetile motlhontle ditona ya seyalemoyeng sa lesotho ke manelwang naga yotlhe mme a fitlha pheta ditaba tsona tsena tsa ntseng di buang tate a bontsha gore o tlhokomedisa batswadi gore ntho tse ntse di haswa ke batho ba ntseng ba isa bana dikolong batswadi ba tlhokomele mme ba sebe ba ikenya ditabeng tse jalo ho hang lebala la gabo ke lona re tsebang ke ena tshedintsi ke ena tsebanyane mme taba ena ntateng ba e bua seyalemoyeng tse mmala jwale ehlile ke yona e kereng mhlompheng motsamaisi wa dipuisano a ke ang lebetse mme taba eo ya hae ile a etsa gore ho be le basotho ba bang gobane a kere motho eo ntate motlhomphedi ke naga mofile maemo ano a fuwe ke rona ga le basotho e sebeletsa ga se ya hae le motho ehlile ke ya rona e re mofile ngona mme ga re mofile o ga re shebele a be a re utlwele dintho a be a re sireletse mo lekaleng la hae a re sireletse ntho tse a di buang re di nka e le seaba a thenyane botsebi ga boa ke re bona a re tsebe go ka le wa batho ba sa tsebeng dibakeng tseo jwale basotho ga ba tsebe ga tsebe ba nka e le letona a bua ditaba tsa bohlokwa jwale ba se ba kenelela moo le ba ke ya go boswa ke ba bang ba itseng ke bile ke ya wa kwantate bane o rera ka batho ga ke le motho a nne ke tsetse bana ke rata batjha ke sebetsa le bona ga o ke tseba le bona ke tla le tlhapa e tshwareyang go nna ke ba rata bona ke tlhapa go nna mme taba eo basotho ba ile ba enka ba bang le bona ba sa utlwisising ba utlwanyetsa motho ena ya beileng moo o na le ditselo tsa sebaka seno di tjana ga se a buang jwale taba e ile a nketsa ditsi tate mme a etsetsa batswadi ditsi a etsetsa bana bana ba tsamayang ba sekolong ditsi a etsetsa lefatshe ditsi mme le bona jwale ha o ka e sheba e ntse e tswella pele ka taba eno ya gore jwale go na le gore go thwe go rekisa batho ba etsa ga o rekisa batho tate gale le teng ya kgodisano ka batho ga ke tsebe gore ga nna ke isa bana sekolong baneng ka ona jale jale ke phatalla e se ka ke dintlha ga e ntlha nteng ke a e tsela e leng buang ka yona ga e empa ena ya e ntlha ke yona ena ya gore ke na le setswalle le university ya PhD ra siamane e tsebahalang e ngodisitsweng ka molao nageng eno mme ke dumellane le bona gore ke se ka sebetsa mmogo ka taba eno ya thuto jwale ba tshwanetse ba e kopanya jwang le taba ena ya bona ya thekisetsa mme sa le ntse di teng tatentsheno ba tshwanetse ba shebane le yona ba tsee mme ke ne ke re mtlhomphedi tsamaiso wa dipuisano a ka ntshebeletse gobane ke lekile gore ke eme ka standing order 29 ka mono ke tla re re bitsa jwalo ntate molao wa tsamaiso wa palamente wa 29 ke lekile go ema ka ona ke o bontshang gore ke rata go bua ka taba e tatileng eo e nang le setšhaba se nang le thasello go yona kapa e ka bang kotsi setšhaba empa buiso ga e jalo ga ya tata yaba ke leba go sane sa 30 e leng molawana o tsamaisang palamente wa 30 bona gore motho a ka itlhalosa ga a tlameya go itlhalosa dinthong tse seng mme ka leka go ema ka ona ake ya mtlhomphedi ya setlela ka nna ka qetella ke tlameha go ema ka ntlha ya tsamaiso gobane jale mekgwa e mmedi e molaong wa palamente e lenthosi mme ke setse ka ona ona wa gore ke eme ka ntlha tsamaiso mme ke ne ke ema ke re jalo ka ga ke sena monyetla wa go beya puo ka gara palamente ke se letona empa matona le ona ga ana tokelo ya gore a tswe ka boemo ba bona ba botona jale ba o gobotsa rona ba palamente no ga ya tshwanela go ba jalo ntate tlhakane ke yona ntho ke reng jale ena o na le maemo a go a bua dieletseng a go ngola marangrang ka molao ka ofisi eo nna ke mo fileng yona
ya gore e be letona moo bana ba basotho ga motho a kala kgethelwa moo se ke ya rona eno ntate ga se ya letona le eno ke se ya setšhaba eno e ema ka yona o bakalla moo o fokotsa nna ke le mokgetho wa matlakeng gobane a na le tokelo ya go bua ga a na tokelo ya go bua jalo ka nna mme ntse ke tse mong ka se fitlha e le nna le ena re sa ya gole ntate Tlhakane ikgenthe ditona le seno ya gae sa tla ke re ya gole yo gutla gole gagolo a mpolelele gona ke rekisitse bana ba gae ba bakae mme o ke ba rekisitse go kae jale a ntlele le matsatsi ano ntate ga tla ke re kgethisane nna le ena ga ke eme gona menentate empa ke kopa fela gore a mekgethoisitswa go sireletse le maparamente gore batho ba fiwe maatla ke mokotedi jale ba fitlhe ba wele godima rona ba fitlha ba thiwa fela ba re godima rona mona ga theowe ntate ke besitse ga ditsena fatshe a ke yona getseng ya ka monaa ke yona taba yaka e ke neng ke bua maola ka bokgutshwanyane fela ka ho toba mme Mahadi taba tsena tsa hao di utlwahetse mohudu ona o neng o seole ho ba bangwa hore jwale mme Mahadi banna o ntsang ka Basotho a ba isa bo Russia kwa ebe ha se o hweba ka batho ebe ha se o rekisa bana ba Basotho empa o e buile phutsalatso mme o e hlaola taba eo re se re tla utlwana mokeng wa bophutsalatsi ba Lesotho ka jeno o tla be o tshwere ditaba dife jala bile haholo mme ka nako ya hao le ka moso ke a le bua santa ke Tlhakane le ba le tsatsi ke tla o bona mane ba tsena o tsela ba phatlalatsi ntate le se khaba se batlang o utlwa se ka itela fela ba se ba fihla ba bua ba le tsa ba ratang ntate empa ba katla batho ba ka itela hona le reng ha le mpotsa dipotso ba mamele ba tsene ba utlwa hohle ke batho ba kgatlhileng ntate ke a le bua senta ke a re ya leboga mme Mahadi ha o bua ka setšhaba ke hopola re le mokeng wa bophutsalatsi ba ditaba gona Maseru mona jwale party eo ya dipolotiki e epile pitso ya go hola kotlo diofising tsa yona jwale balatedi ba yona ba le teng moo jwale ha ho botsa Mokwele motona wa phutsalatso ho ba le mororo le lerata mme Mahadi o nkgopotsa ditho ke di lebetso a tseba na le go be hope haholo re fihlile pheletsong ya lenaneo la re ntsha lephola ka jeno Mosotho Motle ke phutha ko ba dikola la hakwe la ditaba le ya latela